Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тыңлаусылар, ҡараусылар, сәләм егеттәр, ни хәлдәрегеҙ бар, ниндәй яңылыҡтар менән йәшәйһегеҙ? Әйҙәгеҙ бүлешәйек, бөгөнгө яңылыҡтарҙы тағын бер аҙ һөйләп үтәйек. Вағалейкум ассалам, хәйерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Әмин. Амин. Хан яғынан артығыҙ, ҡәрҙәштәр, шәхси йорттарҙы хәстәрләгеҙ. Күреп торабыҙ, ошо беҙҙең сәләмләү айҙан айға, йылдан йылға итеп тә тормайым, нығыраҡ актуаль булып бара. Шәхси йорт ни өсөн тип бәлки элек уйланғандар ҙа ҡайбер кешеләр, ә бөгөн бер кем дә быға аптырамай тип уйлайым. Шулай. Алейкум салам. Хәйерле. Инде көн була инде. Айгөлдә көн менән иртә-иртәһе, ул тағы ишморатта кис. Йәмәғәт хөрмәтле. Беҙ әле көлөшөп алғайныҡ. Миндә ямғыр яуа көнө буйы. Туҡтамайынса, әҙерәк ялҡытты ла бына. Ямғыр аҫтында нәмә ошо тапшырыуҙы эшләп ултырабыҙ. Шунан Айгөлдән һорайым, һеҙҙә ямғыр бармы тип. Айгөл, һеҙҙә ҡасан ямғыр була тинең әле? Беренсе ямғыр. Иң яҡыны декабрь айында буласаҡ инде беҙ. Көтәмен. Мен сыҙай алмай көлдөм дә ебәрҙем ҡасылдап. Лос-Анджелеста бик нәмә икән, ҡоролоҡто ярты йыл булмайҙыр һеҙҙә ямғыр, ярты йылмы, күберәкме? Ярты йылдан күберәк булып китә хатта. Менә декабрҙең урталарында башлана ямғырҙар. Шунан һуң ҡайһы ваҡытны теге айына бер майға хәтле дауам итә. Бер йылда һабан туйына йыйылдыҡ, иртәнгә ямғыр яуа ине. Шунан һуң ҡояш, теге болотлар таралып, ҡояш сыҡҡастан дауам иттек инде. Башта тент аҫтында ғына теге кемдең зонты бар, зонт менән торҙо. Тент менән шул майҙа туҡтала инде ямғырҙар. Яғни һеҙҙә майҙан декабргә хәтле ямғыр юҡ, Юҡ. Нәмә кипмәйме бөтөн Бөтөн нәмә? нәмә кибә, бөтөн нәмә Үҫемлектәр? кибә. Эйе, теге тауҙар, ямғырҙарҙан һуң тауҙар йәшелләнә, матурлана. Йәй уртаһында әйтәйек, шул уҡ Сан-Францискоға һауан туйына барған инек бер йылды. Йәй уртаһы бөтә ерҙә һап-һары, теге алтын көҙ кеүек. Шуңа, эйе, шуның өсөн бит инде Калифорния иң пожароопасный тибеҙ. Теге шешә менән һыу эсәләр ҙә, пластик бутылка булһа ла, әгәр һыу әҙерәк ҡалып ырғытып китһәләр, шул шешәләге һыу ярҙамында ла пожар сығырға мөмкин, янғын сығырға мөмкин. Теге Лупа кеүек, лупаға әйләнә, эйе, лупаға әйләнә һыу. Шуңа бик теге мында әйтәйек, теге тәмәке тартып, янғын сығарған тигән һүҙ ҙә бар бит инде, әйме. Хәҙер әйтәйек, шул Калифорнияла тәмәкеләрҙе янғын сығармай торған итеп эшләйҙәр, әйтәйек, сигареттарҙы. Әгәр ҙә былай ғына ырғытып китте ниһәң, ул янмай. Ул теге төтәүен дауам итмәй, улар һүнә торған иттереп эшләйҙәр. Шуның ише әлегә, тфу тип әйтәйек инде, әйме, янғындар тураһында хәбәр юҡ. Шулай ҙа теге тарихтан беләм бит инде, нисә йылдар элек урмандар янды, тауҙар янды. Шуның хәтле ныҡ янғындар була торған ваҡыт менә әле. Шул август, сентябрь башлана инде янғын ваҡыттары. Былтырмы әле ана Голливудтың йондоҙҙарының өйҙәренең яртыһы янған, әле элекке йыл булдымы шул? Былтыр, Яңғын килеп эйе, беҙҙә 3-нсе дәрәжә эвакуацияға тора инем инде рәттә мин, сөнки беҙҙән йыраҡ түгел, 2-3 миль, 5 миль булды ахырыһы. 5 миль йыраҡлыҡта янғындар бара ине. Тына алырлыҡ түгел. Иртән тораһың, бөтә ерҙә теге ҡар яуған кеүек, көл төшә. Һауада шулай көл төшә, шулай итеп ҡар яуған кеүек. Еҫ, ауыр еҫ, янғын еҫе бит инде. Ундай замандарҙы үткәрҙек, кисерҙек, эйе. Әле Рәсәйҙә теге шартлаталар бит әле Wildberries-те, шул нефть заводтарын, онда ошолай көл төшә, бөтә ерҙә лә ҡар ҡап-ҡара итеп. Һин ундай нәмәгә өйрәнеп бөткәнең инде, ысын әйткәндә, Калифорнияла йәшәп. Ҡара төшкәне булманы, беҙҙә гел генә көл төшә. Һәм шундай әйтергә кәрәк, менә был Pacific Palisades-та янды бит инде, ул миллион, 10-15 миллион торған өйҙәр янғын, кеше тарафынан сығарылған янғын тигән нәтижәгә килделәр. Кешеләр хәҙер инде әкрен генә өйҙәренә күсенә башланы, ремонттар эшләнде, кемдәрҙеңдер страховкалары күтәрҙе әлеге ремонттарҙы. Шуңа кешеләр, теге минең дә таныштарым бар, өйҙәре янған, улар ҡайта башланылар инде әкренләп үҙҙәренең өйҙәренә.
Ярай. Көтү ут төрткән дигән нәтиҗәгә килде тикшеренү. Шул яңгын тибез, бына 2 көн элек кенә Өфөгә бер төшкән ине, хәзер инде тагын төште, тагын янды. Һәм мин нәмәгә игътибар иттем, менә безнең теге Идел, Урал регионына нык төшә башланы. 2 көн араһында Казан янды, Зеленодольский, Яшелүдән тибез инде без аны. Шулай ук Түбән Кама, унан һуң Өфөлә янгындар булды бит инде, шулай ук тираждар төште. Бүгінгі иртәлә яңалыктарды караганда ул Самара өлкәһе, Һарытау өлкәһе булдымы? Энгельс калаһы менә безнең тирәне яндыра башланалар хәзер. Һугыш Уралга ла итте дип әйтәһем килә инде. Безнең якка инде төпләп килде. Теге яңлыш кына төште лә иртәгә көтмәйек дигән һүз түгел. Был димәк хәзер вакытлыса гына түгел, был еш була торган әйбергә охшай башлана кебек миңа. Һез нәмә уйлайһығыҙ шулар турында? Руслан, әйт. Минеке мют тора. Теге ямгыр яугас тавыш сыкмаган тип тавышын һүндердем дә көтеп утырам. Ишмурат әйткәндә шуны эстәрме тип. Без буның турында ысын әйткәндә күп итеп һөйләштек бит. Заводты юнәтеп бөтһәләр генә украиндар көтеп утыралар. Шул юнәтеп бөткәндән һуң бер аҙна үтәме эшләп өлгөрәм икән, юк менән яғынан тираждар төшәләр. Буның турында күп әйттек. Менә Өфө заводтарын әле генә юнәтеп бөткәндәрне хәл әҙмәт һәйбәт әйеп киткәнне. Әйткәндәй, Башҡортостан бензин эшкәртеү буйынса, нефть эшкәртеү буйынса Рәсәйдә беренсе урында тора. Иң күп бензинды бөтөн Рәсәйдә без сығарабыҙ. Ләкин мына әтәрәк өҫтә үтәйем. Егеттәр үткәндәй әйтәләрне, теге дальний аҫҡы нәмәнән, Дальний Востоктан машина ҡыуып алып килгәндәр. Беҙҙең генә регионда бензин менән проблема иң ҡурҡынысы ти. Башҡа урындарда ул тиктем юҡ ти. Хатта анау Чита яҡтарын хәтерләйһегеҙме? 35 километр саҡырымлык нәмәләр, сираттар тора торған, уларҙы ла хәл иткәндәр, ләкин Башҡортостанда ғына бензин юҡ, оят тип яҙаларны. Сан Омск менән бәйле тағы өҫтә үтәйем. Омскты хәтерләйһегеҙме? Бер 3-4 аҙна элек унда ла тираждар барып итеп, бомбаға тотҡандарны. Аны әле генә әйткәндәрне, бер аҙна булдымы, юҡмы, яғынан завод эшләй башлаған тип, менә бөгөн унда ла тираждар барып итте. Видео үтиктем күп юҡ, ләкин бер 200 видео интернетта унда ла күреп ҡалғанмын. Мына әле генә Айгөл әйтмешләй, Нижнекамскка төштө, Уфаға 2 заводҡа, береһенә кисә, береһенә бөгөн төштө. Һәм нимә тағы бер нәмәне төрөксә фарк иттем, күреп ҡалдым. Украиндар яңы тираждар ҡуллана башлаған. Ошолай, уның формаһы нәмәгә оҡшаған, стелс ракетаһы бар бит әле. Стелс бомбардировщигы американдарҙың. Шуға ныҡ итеп оҡшаған, тиҙерәк оса, нәмә күренмәй үтиктем. Һәм зарары күпкә нығыраҡ. Әле Саратовтағы заводты бөгөн шартлатҡарынды, шул тираждарҙы бөгөн беренсе тапҡыр шунда ҡулланғандар. Шулай мына шылып ара, ысын әйткәндә һуғыш. Мына әле генә беҙ һөйләшеп ултырғанбыҙ ошо тапшырыуҙан алда. Алла Пугачева, уға ышанырға кәрәкме, юҡмы икән белмәйем, шунан бер инсайт бар тип әле әйткәйнем, һеҙҙең менән дә бүлешеп китәйем. Яҡын мына әле килеп еткән айҙар эсендә Мәскәүҙе ныҡ бомба аҫтына тотасаҡтар тине. Шунан һуң Рәсәйҙә имеш власть алмашасаҡ. Ул власты алмаштырыу менән Ҡытай булышлыҡ итә икән. Ҡытай шөғөлләнә. Һәм Путиндың имеш үлгән тип берегә йәшереп, берәй белмәйем, берәй ултырғанмы ҡайҙа, яңы хөкүмәт килтереп, әҙерәк демократик Рәсәй төҙөү пландары бар тип Пугачева иғлан иткән инде. Һәм унан һуң мин хатта бер нәмәнән дә ҡурҡмайынса Рәсәйгә кире ҡайтамын тип әйткән ти. Ул буласаҡмы, булмаясаҡмы, әйтеп булмай инде. Ләкин ҙур ҡалаларҙа йәшәүе бик ҡурҡыныс булыуы тураһында беҙ бер йылдар һөйләп киләбеҙ инде ошо тапшырыуҙарҙа. Шуға һаҡ булығыҙ, ҙур ҡалаларҙа йәшәмәткә тырышығыҙ. Шуны тағы берҙе ҡабатлап үтәйем тием. Бигерәк тә Мәскәү, Питер кеүек ҡалаларҙа инде. Морат? Минең бының турала уйҙар күп, ныҡ һуҙылып китмәһен, туҡтатырығыҙ әгәр кәрәк буһа. Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейһи ва саллям бер сәхәбәһе, сподвижник була, русса әйткән. Мин пәйғәмбәрҙән саллаллаху алейһи ва саллям белгәндәрҙең яртыһын һөйләнем. Ҡалған яртыһын һөйләһәм,
һеҙ минең башты савыр инегеҙ тигән. Ана кешенең башында бик күп теге белем, аңлайыш, ниндәйҙер мәғлүмәт булһа, уны хатта яҡын туғандары ҡарғай башлай. Сөнки ышанмайҙар. Бына ошо Русияла булған хәлдәр тураһында беҙ белмәйбеҙ күп нәмәләрҙе, ләкин ниндәйҙер ғәләмәт аша аңлайбыҙ нимә буласаҡ, нимәгә барғанын хәлдәрҙең. Ләкин әйҙәгеҙ уйлап ҡарайыҡ саҡ ҡына. Ана әлеге ваҡытта нимәләр бара. Ана ҡәрҙәштәр, ҡарағыҙ. Беҙ ана шул нефть эшкәртеү тип һөйләштек күп тапҡыр прилеттар булды. Был һүҙҙәр кергән, хатта инглиз теленә шуға ҡулланабыҙ. Нефть эшкәртеү заводтарына күп тапҡыр бәрҙеләр. Һәм ҡарағыҙ, нимә үҙгәрҙе һуңғы ваҡыт. Хәҙер украиндар Wildberriesҡа ата башланы. Элек улар Wildberriesҡа түгел, улар хатта 300 километрға нимәлер ебәрергә ҡурҡа торғайнылар. Ни өсөн? Сөнки уларҙың партнерҙары, Америка, Европа дәүләттәре уларға рөхсәт бирмәй торғайны. Шул заманаларҙы иҫләйһегеҙме? Хәҙер мәғлүмәт күп булғас, беҙ хатта артта ҡалабыҙ үҙебеҙ. Иҫләйһегеҙме? Күпме һөйләшеүҙәр булды. Мерц рөхсәт итмәй, Макрон нимәлер һөйләй, 300 километр бәрерлек һеҙгә ракеталар бирмәйбеҙ, бирһәк тә рөхсәт ителмәй. Күпме унда Трамп һөйләнде, беҙ әлбиттә бирәбеҙ, ләкин уны ҡулланмағыҙ тигән маҡ. Бөгөнгө көндә нимә үҙгәрҙе беләһегеҙме? Хәҙер беренсенән украиндар улар берендәй ҙә ракетаһыҙ, ана шул дрондар менән гына Омскиға барып еттеләр. Һәм шул нефть эшкәртеү заводтарынан Wildberriesҡа күсеүҙәре ул ҙур үҙгәреш. Күп нәмә һынды тимәк. Һәм Wildberriestan һуң булды бит инде Озонға ла аттылар. Беләгеҙме нимә буласаҡ? Бына яҡын айҙарҙа. Улар хәҙер ата башлаясаҡтар электр үҙәктәренә. Аҙаҡ күсәләр икенсе ойошмаларға. Ана һеҙҙең тормошоғоҙҙо тәмин итеп торған ниндәй үҙәктәр, ойошмалар бар, ватандаштар, ҡәҙерле Русия? Белеп ҡуйығыҙ, уларҙың бөтәһен дә юҡҡа сығара башлаясаҡтар. Мин бер китапты иҫкә ала торғайным ошо тапшырыуҙарҙа. Ильин «Выживание», уның 2 томы бар. «Выживание» тәбиғәттә һәм икенсеһе ҡаланың эсендә. Ана әйтәм бит, ошо Әбу Һурайраның һүҙҙәренә оҡшатып әйтер булһам, мин һеҙгә бер кәңәш бирһәм, һеҙ мине аҡылһыҙ, мәжнүн тип әйтәсәкһегеҙ. Өйрәнегеҙ. Ошо һеҙ үҙегеҙҙең фатирҙарығыҙҙа бер көн утты һүндерегеҙ ҙә, бер көн һыуығыҙҙы туҡтатығыҙ ҙа, бер көн унитазды ҡулланмағыҙ, һәм мына шулай йәшәргә өйрәнә тороғоҙ. Сөнки ошо замандарҙың килеүе бар. Юҡ, беҙ әйтмәйбеҙ, нисектер киләсәкте беләбеҙ, беҙ шуғаттым беҙҙең мәғлүмәт күп, ҡайҙандыр беҙгә шылтыратып украиндар һөйләп ултыра тип әйтмәйбеҙ. Ләкин был тәхмин, предположение. Улар әгәр Wildberriesҡа ата башлағастар, ни өсөн улар трансформаторҙарҙы һәр юҡҡа сығарманылар? Эштектән сығарасаҡтар трансформаторҙарҙы. Һәр бер ҡаланың 2-3 кенә трансформаторын юҡҡа сығарһаң, һеҙҙең Уфағыҙ әйләнәсәк, ана минең өләсәйҙең һарайы һымаҡ. Беҙ ни өсөн әйтәбеҙ һәр ваҡыт шәхси йорт хәстәрләгеҙ тип. Ана шул апокалипсис тураһында яҙылған китаптарҙа шундай һөйләмдәр була бит. Ауыл йорттары булған кешеләргә ҡала кешеләре көнләшә башланы тип. Ана ошолай. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, кем мана машинаһына түгел, берәй транспортына ултырып, яҡын ғына йортҡа ҡайта ала икән, Өфөнөң эргәһендә шәхси йорты бар, унда ҡойоһо бар, унда электр кәрәкмәй, сөнки кеше өйрәнгән ул һыуҙы сығарырға. Мана шундай кешеләр буласаҡ, батша һымаҡ буласаҡ. Ул ҡаланың нәмәләре, кемдәре тиҙәр әле ул? Планктон. Ысынлап та һәр күп кеше шул планктон һымаҡ йәшәй. Шуға ошо үҙгәрештәрҙе һәр ваҡыт күҙ уңығыҙҙа тотоғоҙ. Нефть эшкәртеүҙән хәҙер Wildberriesҡа күстеләр. Wildberriestan һуң киләсәк трансформаторҙар, ниндәйҙер унда канализациялар, һәм тағы ла нимәлер.
Мына һеҙҙең күҙегеҙҙең алдығыҙҙа Крым бар, ҡәрҙәштәр. Крымды асығыҙ, ҡарағыҙ, кешеләр унда нисек йәшәй, бизнестар нисек ябыла, ҡатындар нисек илап ултыра, бәҙрәфкә кешеләр нисек йөрөй. Ана шуларҙың бөтәһен дә ҡарағыҙ ҙа, мына шундай тормошто һеҙгә әҙерләй Русия. Путин әҙерләй. Ошондай Крымда барған һымаҡ ваҡиғалар мана һеҙгә лә килеп етәсәк. Мана шуны әйтте теге. Мин ана шуны әйтергә теләгәйнем. Әгәр килеп етмәһә, яңылышһаҡ, мин әле яңылышам икән, мин бик шат буласаҡмын. Шул. Ишморат, һин Ильиндың китабы тураһында әйттең дә, менә бөгөн һинең артыңда икенсе китап элгәнһең. Ни өсөн әлеге китапты уҡырға кәңәш итәһең? Шул турала ла әйтеп үт әле. Бәлки быны аҙаҡҡа ҡалдырырбыҙ. Бер 5 аҙаҡта 3 минут булһа бит, әйҙән әйтәйек тә ҡалған ошо теге көрсөк кризис тураһында һөйләшеп үтәйек тә, ошо Русияла буласаҡ көтөлгән. Быны мин был мөһим бер китап. Яҡшы. Икенсе темаға шулай уҡ туҡталаһым килә. Беҙ инде хәҙер аңлай башланыҡ. Теге кемдер мобилизация буласаҡ, кемдер булмаясаҡ, сөнки мобилизацияләнгән һалдаттарҙы әҙерләргә, уларҙы кейендерергә, ашатып тоторға Россияның әлеге ваҡытта мөмкинселеге юҡ тип һанайҙар бит инде ҡайһы бер эксперттар. Әммә бөгөнгө көндә беҙ күрәбеҙ, ысынлап та мобилизация буласаҡ. Менә һис шикһеҙ, иртәме һуңмы ул хәҙер булырмы, әллә инде көҙгәрәк булырмы, әммә мобилизация булырға йыйына. Беҙҙең башҡорт ир егеттәренә менә бигерәк тә айырыуса һаҡ булырға кәрәк. Сөнки мобилизацияны күрәбеҙ, Мәскәү менән Питерда булмаясаҡ ул. Ул буласаҡ милли республикаларҙа, миңә ҡалһа. Теге аҙмы күпме беҙҙең халыҡтарҙы, беҙҙең ирҙәрҙе йыйып, һепереп алып китеп, теге мясорубкаға тығырға, ит тартҡысҡа тығырға йыйына тип һанайым мин Путинды һәм Россия хөкүмәтен. Ошо хаҡта тағын беҙҙең халыҡҡа иҫтәренә төшөрөргә, тағын бер ҡат ҡыуатлап әйтергә кәрәктер тип, зарурҙыр тип һанайым. Өҫтәйһеҙме берәрегеҙ? Мин бер статистика ғына әйтеп үтәйем. Шул статистикаға бәйле булараҡ үҙегеҙ нәтижәгә килегеҙ. Headhunter'da элегерәк менә һуғыш башланғандан алып, айына, мәҫәлән, бер 100 иғлан килеп сыға торғанын әйтәй. Мобилизация менән бәйле, мәсәлән, бер ҙур ширкәттәр мобилизация менән бәйле үҙҙәренә хеҙмәткәрҙәр эҙләйҙәр дип. Ләкин һуңғы бер ай эсендә генә Headhunter'да 1300 иғлан сыҡҡан ти. Мобилизация буйынса хеҙмәткәр эҙләйбеҙ дип. 13 тапҡырға ҡапыл күбәйгән шундай специальностҡа талип. Был нимә тураһында әйтә? Әлбиттә, ул буласаҡ. Буласаҡ, беренсе. Икенсенән, ысын әйткәндә, ул списоктар күптән үк әҙер. Ул списоктар 2025 йылда ук военкоматтар әҙерләп ҡуйған, ләкин үҙенең көнөн көтөп ята тип әйткәндәренә. Миңә лә. Яғни улар алдан уже әҙерләнгәндәр теге. Ҡапыл кешене ҡурҡытырға ла уларға үҙҙәренә лә ҡыйын бит дәүләткә. Шуға ул список күптән ул әҙерләнгән, ул список пограничниктарға, ФСБ-га бирелгән. Уларның списоктары әле сиктәрҙә бар, уларҙы сығармаясаҡтар. Әйтәләр бит инде күбеһенсә, мынау ҡасан буласағы менән бәйле теге әҙерәк төрлө инсайттар булды. Берәүҙәре әйтә бит инде, шул Госдумаға һайлауҙар бөткәстә беренсе закон булараҡ шул мобилизация законын ҡабул итәсәктәр тип. Ләкин ул тиктем һуҙырға, белмәйем хатта, ысын әйткәндә, һуҙырға уларҙың ваҡыттары бар микән, юҡ микән? Ни өсөн тигәндә, әлеге ваҡытта ла фронт бик ҡурҡыныс хәлдә бит. Украиндар шартлаталар, еңәләр я булмаһа еңеләләр дип әйтеү ҡыйын, сөнки бер яҡтан ҡараһаң, территория яғынан, ер алған яғынан ҡараһаң, Рәсәй ысынлап та баҫып бара, әҙме, көнөнә 1-2 километр ер алып бара, Украиндар ерҙәре әҙәйеп бара. Ләкин шул уҡ ваҡытта Рәсәйҙең эшен Украина үҙенең теге бомбаларынан, тараждарынан шул тиктем бөтөрә. Эс яҡтан ул фронтты тоторға Рәсәйҙең көсө әҙәйеп бара. Бер яҡтан еңеп барған кеүек, сөнки территория алалар. Ләкин Рәсәйҙең эсе шул уҡ ваҡытта ныҡ ҡаҡшаны. Шуға уларҙың ресурстары бар микән Рәсәйҙең тағы 2-3 ай көтөп, шунан ғына мобилизация иғлан итеүгә. Мәҫәлән, әйтәләр бит инде, әлеге ваҡытта рекруттар бөттө ти. Бөтөн региондарда әйтәләр. Аҡсаны бер ваҡыт әҙәйттеләр, хәтерләйһегеҙме, 3 тапҡыр, 4 тапҡыр әҙерәк түләй башланылар. Хәҙер яңынан күтәргәндәр ти. Шул Хамар өлкәһе әле 4 миллион бирә ти. Ләкин кеше юҡ ти.
Хугышка барырга теләгән кешеләр күптән бөткәннәр, әлегеләр кырылалар. Июньдә, менә мен моның турында әйтеп үткәнем, 2 айлык микән Украина властьлары Зеленский үзе әйтте. Безнең кулыбызда июнь айында гына үлгән кешеләрнең видеофиксация менән уның нәмәләре бар, дәлилләре бар. 28 мең кеше үлде ти, Россия солдаты. Безнең видеога кергән генә. Ләкин шул ук вакытта хәзер 28 мең кеше Россия исеннән улар контрактник туплай алмайдар. Улар бөтә хәле нимәне әйтә? Хугышка барырга теләгән кешеләрнең әдәве. Шул ук вакытта Путиндан күрәбез бит инде. Менә хәтерләгез, мен үзем телеграмда ла яздым. Менә Такаев тәкъдим итте бит инде. Бер кем дә бул аңламай, бул хугыш ни өчен алып барыла? Моның мәгънәһе нимә дип иптәп кенә төрттөрде бит инде Путинды. Путин тыя карап шулай, шундай менә мыскыл итеп, шундай куркыныч бер инде көлү дә дип әйтеп, мыскыл итеп карап утырыр бит инде. Шуңа буга колак халды микән дип хәзер карайдар. Икенче көн Путин ниндәй сыгыш ясаса, нимә игълан итәсәк, шуннан бәйле бит инде бул. Колак халган микән юк микән? Бөтенләй халманы бит инде. Юк, без до победного конца барабыз тинне куйды. Әлбәттә, үзе бармайсак бит нугышка. Бу нимә турында әйләт? Бу турында күп һөйләник. Буңгы Россия кешене үлтергәнгә хәтлем ул хугышта алып барасак. Шуңа күрә әлбәттә майылса буласак, мин үзем бер инсайт язып үткәнем 23 августтан алып секторды бөтенләй ябырга булар ниятләре бар дип. Шуңа 23 августка хәтлем һәр хәлдә ни булыр, ни булмас дип сыгып калганда бәлки һәйбәт булыр. 2 ай бер ситтә ултырһагыз, бөтен нәмәләр бөтһәләр, кәмендә нәмә тере каласак. Шуңа минеңсә кем үзен белә шул спискта булганын сыгып торһалар, әлбәттә һәйбәт булырны, файдалы булырны. Октябрь хәтлем улар худырдар микән юкмы, ни өчен дигән Россиянең хәле калманы ул вакытка хәтлем худырдар. Шуңа улар августта, сентябрьдә ла игълан итүләре бар, бер көндә уны белү кыйм бит. Алла Тәгалә белә. Путинның башында бар бит. Эргәндә кешеләр дә белмәй. Шундай әшәке кеше бит инде. Шуңа хак булыгыз, сыгып торыгыз әгәр хәлегездән килә икән. Хәзер менә ни эштә калманы бит инде Россиядә, әйбәт. Шул ук воен менә хәрби заводтарда аксаларды күң түләдәр дип ишеттем. Шуңа уларның контрагентлары шул ук Умпоны хәтерләгез, улар бит теге самолетларга бергә двигательләр эшләтәләр, шул ук хәрби самолетларга. Умпоты уларга акса түләнмәгәс, үзенең теге контрагентлар бар, бәлки генә запчастьләр, шуның аксасын түләй алмайдар ди. То есть бурыска бәйләнгән, бурыска шуга уяктан караганда эштә дә ди. Менә әле Wildberries менән бәйле күп эше мәшгульне. Һәрбер Wildberries 7000 кешегә эш биргән. Уйлап карагыз. Эштә эшләгән кешеләр бар, бизнесменнар бар. Кыргызстанда я булма теге Кытайда кемдер бер нәмә тегә, кемдер бер нәмә эшкәртә, бында ибарәте. Шуң курьердар уны тарата. Хәтерләгезме, курьердан эш хакы күпме ине? Бөтә кеше теге профессор 60 мең ала ине. Мәскәүдә курьердар яңа елга якынрак 200, 300, хатта 400 мең алган курьердар бар. Шулай дип ишеттем инде, хәтерләгездер. 150 меңдән башлана дип. Шуңа шул тиктем дур индустрияны әле Украинада шул тараждары белән бөтерделәр. Уйлап караганда нисәмә Wildberries бар. Кәмендә бер 30 бардыр инде. Әле яртысын бөтерделәр. 7000 булмагала бер 5000 булган, 3000 кеше булган, шу менән бәйле бит. Уларда әле эшкә калдылар. Эшкә калдылар. Яңа эш табу кыен. Яңадан башларга бер кемдә нияте юк. Ни өчен дигәндә башлаһаң да ул бизнес эшләп булмай әлеге Россиядә. Шуңа күрә завтра будет, надеемся на лучшее дип бер мәле килеп сыкмай. Минеңсә сыгып торган хагы әгәр бер куркыныч яна икән, кемендә тере калырга дип уйлайм. Шуңа мөрәҗәгать тагы бер дә инде хугышка йөрмәгез, басып калырга тырышыгыз. Бәлки төпкә алдарга яшәргә кирәк булыр теге. Ана христианнарның пророчестволары күп бит инде анда төз. Бул баба әйтеп калдырды, бул баба әйтеп калдырды, бул әби әйтеп калдырды дип. Бөтен әле бер нәмә һөйләй, ләкин теге безнең мусламандар әйткән нәмәләргә хәдискәләргә нык охшаган. Придут времена дип төпкә алдарда кеше генә Себердә әләргә касып, ана ошо әле диктаторның нәмәһеннән әйттернән босып калырга була дигән нәмәләр, шундай пророчестволар күп килә инде. Шуңа хак булыгыз, береженого Бог бережет дип бушка әйтмәгәннәр бит инде. Шундай кәңәшләр инде. Без борсылабыз менә бөтәбез дә, Ишмурат, Айгөл, мин. Шуңа буның турында сөйләп һөйләйбез. Ләкин менә Башкортстанда кешеләр менә һөйләшәм, һәммә бер нәмә булмаган күк яшәйләр. Менә бүген 2 кеше менә һөйләште. Все нормально, брат, иншаллах, все будет нормально. 5 ел элекке хәлеңде кара, бүгенге хәлеңде кара, һин кайда килеп иткәнһең? Улай булмай. Сине менә үлемгә алып китеп баралар, үлемгә. Военкомдар, улук Хабиран, белмәйм, Путин.
Юк, хамман, иншаллах, все будет нормально. Алай булмай. Мин Русландың һүҙҙәренә өҫтәп бер генә ике генә фекер әйтәйем әле. Беренсенән, бына беҙ үҙебеҙ йыш әйтәбеҙ, зинһар өсөн балаларығыҙҙы, ир балаларығыҙҙы призыв йәшендә булған балаларҙы сығарып тороғоҙ тибеҙ бит инде. Икенсе яҡтан, әле менә үҙебеҙ һөйләшәбеҙ, ниндәйҙер исемлектәр бар, әлеге исемлектәр буйынса һәр береһен ҡулға алыу түгел инде. Һалдатҡа саҡырыуҙары ихтимал. Әгәр ул исемлектәр ысынлап бар икән, әлеге ир егеттәр сит илгә сығып китә алмауҙары ла бик ихтимал. Кемдәрҙең сит ил паспорттары бар, уларҙы ла менә сығырға өндәйбеҙ бит инде. Сығығыҙ, китегеҙ, китеп тороғоҙ, ярты йылға булһа да китеп тороғоҙ тип үткән тапшырыуҙа да, оннан алдағаһында ла әйткән инек. Ысынлап та ҡурҡыныс, һәм тағын бер ҡурҡыныс хәбәр тарала Украин пабликтарында. Ул теге үлтерелгән оккупант һалдаттарҙы иҫәпләгәндә, менә июль айы өсөн 42,860 кешене үлтергәндәр украиндар әлеге һуғышта. 42,860 кеше ул июль айы өсөн генә, 26 йылдың июль айы. Был иң юғары күрһәткес дип үҙҙәре маҡтанып һөйләйҙәр. Бына әлеге исемлеккә эләкмәҫ өсөн әҙерәк кенә уйларға, әҙерәк кенә ҡурҡырға, бармау яғын уйларға, ҡасыу яғын уйларға кәрәк. Әгәр һуң булмаһа тип әйтәһем килә инде менә хәҙер. Ысынлап та беҙ аңлайбыҙ, мобилизация буласаҡ. Әгәр моңа тиклем тырнанмағандар икән, теге ҡашынмағандар икән, һуң булмаһын тип ҡурҡам инде мин. Балаларығыҙҙы миңә үткән атналағы тапшырыуҙан һуң бер тыңлаусыбыҙ яҙған, үҙебеҙ Америкала йәшәйбеҙ, грин-карты отоп килдек, әммә малайыбыҙ уҡып ҡалды Мәскәүҙә, кандидатский яҡлай инде. Шул уҡыуын дауам итеү өсөн ҡалды тиеп яҙған. 27 йәш тинем инде, 20 нисә йәш хәҙер онотҡанмын, ҡарарға өлгөрмәйәсәкмен хәҙер тиҙ генә. Һорай минән, ысынлап та, нимә уйлайһығыҙ, менә алып килә алманыҡ баланы, ысынлап та һалдатҡа алыуҙары ихтимал. Миндә әлеге теге Руслан әйтте бит инде үткән тапшырыуҙа, ныҡ итеп, асыҡ иттереп, ярты йылға булһа ла сығып тороғоҙ, Ҡаҙағстанғамы, Төркиәгәме, ҡайҙа булһа ла, Үзбәкстанмы ул, китеп торорға. Мин дә әлеге фекерҙе яҙҙым, әйтәм, ҡарағанһығыҙ икән тапшырыуҙы. Руслан анда бик дөрөҫ кәңәш бирҙе. Балаларығыҙҙы сығарып тороғоҙ, яңы йылға тиклем ул бәлки иртәрәк хәл ителер. Мобилизация булһа, балаларығыҙ ситтә ҡалһын. Мобилизация булмаһа, кире ҡайтырҙар, ҡурҡынысы юҡ. Әммә һаҡланырға кәрәк тип һанайым. Ғәфү итегеҙ, оҙаҡ итеп һөйләнем. Ишморат, өҫтәйһеңме? Юҡ, һәйбәт, һөйләр кәрәк, әйтер кәрәк ул. Был кандидатлыҡ яҡлаусы егет тураһында әйбәт. Ата-әсәһенә әйтәйек, ташлағыҙ ул кандидатлыҡты, сыҡһын. Әгәр мөмкинселеге бар икән, кәрәкмәй ул кандидатлыҡ, уға башын һаҡлап ҡалыр кәрәк. Мобилизацияға килгәндә, бына әлеге ваҡытта төрлө мәғлүмәт, төрлө сығанаҡтарҙан килә мәғлүмәт. Бөтөн нәмә әҙер. Мин белмәйем, ул кешеләргә нисек ифбат итергә. Ҡарағыҙ, бер нисә мәғлүмәт, миҫал, бер егет сит илгә сығырға теләгән икән, видео бар. Ғаиләһен сығарып бәрҙеләр, үҙен сығармайҙар. Ашай күҙе упайып ултыра бер ерҙә. Бына мине сығарманылар. Мине бер бүлмәгә бикләп ҡуйҙылар, ғаилә минһеҙ сығып китте. Бер. Икенсенән, аэропорттарҙа, һауаландарында компьютерҙарҙы алмаштырғандар бит инде. Унда теге икенсе мәғлүмәт, кем ҡайҙа йәшәй, был юҡтан эшләнмәй. Шунан, өсөнсөнән, ҡайһы бер кешеләргә теге йәшәгән урындарына килә башлағандар. Һеҙ мына һеҙҙең прописка түгел, ә йәшәгән урын. Яғни, үҙе, мәҫәлән, Өфө егете, әлеге ваҡытта йәшәй, ти, мәҫәлән, Стәрлә, уның йәшәгән урынына киләләр, табалар кешеләрҙе. Был бит юҡтан түгел. Шунан күпме һөйләйҙәр үҙҙәре, хәрби кешеләр, хәрби, мына ҡасандыр хеҙмәт иткән, вазифа биләп торған күп кешеләр, фамилияларын иҫләп ултырмайым. Ләкин бөтәһе, мына теге Гудков әйтәйек, Зеленский ҡасандыр әйтте ул, мобилизацияға бөтөн нәмә әҙер, уның хатта айы билдәләнгән ноябрь тирәләре
һөйләйҙәр. Тағы нимә кәрәк мына кешеләргә ян-яҡтан ошо мәғлүмәт килә бит инде. Тимәк, мобилизация буласаҡ. Бының туралы айырым русса видео яҙҙырырға йөрөйөм мин, әгәр ҡул барып етһә. Артабан нимә эшләргә, нисек ҡотолорға тип һораһалар бит. Айгөл, Руслан әйттеләр, сит илгә сығыу юлдары әлеге ваҡытта, ҡәрҙәштәр, асыҡ. Ваҡыты килеп етһә, уны тиҙ генә бикләйҙәр. Теге 22-нче йылдың сентябрында булған тәжрибәне улар хәҙер хисапҡа алды. Улар белә, ошо сиктәрҙе нисек ябырға була. Сиктәр ул күп түгел, ҡәрҙәштәр. Бар Ҡаҙағстан аша, бар Грузия аша. Аэропорттар тураһында әле генә әйттем. Унда һеҙ барып инһәгеҙ, һеҙҙең паспортығыҙҙы хоп, алалар да бер бүлмәгә, уларҙың бүлмәләре бар, шунда бит сығармаҫҡа, һеҙҙе сығармайҙар. Һеҙ башҡа, белмәйем, башҡа сиктәр юҡ, ләкин ошо һүҙҙе йомғаҡлап әйтәйем. Русия ул ҙур ил. Әгәр кемдеңдер ҡатыны юҡ, балалары юҡ, уларға хатта әйтеп тә тора түгел ул. Шундай буш түгел, азат, ирекле кешеләр бит. Бер кем дә ултырмай елкәләрендә. Һеҙ урманға барһағыҙ да йәшәй алаһығыҙ, ҡәрҙәштәр. Һеҙгә ҡайҙалыр үлеп ятҡансы бит, урмандарда йүгереп йөрөү яҡшыраҡ. Шуны белеп ҡуйығыҙ. Тағы бер әйтәм, әгәр ғаиләң юҡ икән, ауырыу әсәйең юҡ, теге балаларың юҡ, арҡаңа рюкзак йөкләнең дә йөрө ана шул урмандарда, баҫыуҙарда. Һинең шулай итеп йөрөүең ҡайҙалыр үлеп ятыуға ҡарағанда хәйерлерәк. Был русса шундай ҡылым бар бит, бомжевать итеү тигән. Эйе, был донъяла ҡайһы ваҡыт шулай итергә тура килә. Мин бәләкәй саҡта бер бабай була торғайны. Ул совет осоро өсөн бик ғәжәйеп хәл, әлбиттә. Ләкин ул ҡайҙалыр теге туҡталыштарҙа йоҡлай, кемдеңдер һарайында, кемгәлер ҡунаҡҡа барып керә, йә кемгәлер яллана ла, 3-4 көн эшләй ҙә, әйбәт. Уны ашаталар. Мына шулай йәшәүсе кешеләр була торғайны элек тә. Бәлки һеҙгә лә шулай булырға тура килһә, әҙер булығыҙ. Ҡайҙалыр үлеп ятыуға ҡарағанда, һеҙҙең ошолай йәшәүегеҙ, үҙегеҙҙе һаҡлап ҡалыу. Бының турала ла бер айырым китап бар. Мин һеҙгә уны киләһе бәлки ултырышта ҡуйып ҡуйырмын уны артҡа. Шул китапты уҡып сыҡһағыҙ, бәлки икенсе төрлөрәк ҡарарығыҙ ошондай йәшәү форматына йүгереп ҡасып йөрөү тураһында әйтәм инде. Мына шулай, ҡыҫҡаса. Шулай, аңлашылды. Теге июль башында мин тиҙ генә Варшаваға барып ҡайтҡан инем. Беҙ унда башҡорт сәйәси тотҡондары тураһында күргәҙмә астыҡ бит инде. Ул турала мин айырым һөйләгән инем. Һәм әлеге тапшырыуҙа мин тыңлаусыларҙың, ҡараусыларҙың иҫтәренә төшөрәһем килә. Әлеге күргәҙмә тураһында беҙҙең махсус сайтыбыҙ бар. Һәм сайт менән бергә нимәне әйтәһем килә. Унда петиция асылған. Беҙҙең сәйәси тотҡондарҙы яҡлау өсөн петиция бар. Һәм мин әлеге сайт тураһында һәм петицияның адрестарын видеолағы таныштырыу яҙыуына өҫтәрмен тип уйлайым. Һәм иғтибар итеп, әгәр мөмкинселегеҙ булһа, әлеге петицияға ҡул ҡуйһағыҙ, яҡшы булыр ине. Ошо хаҡта әйтеп үтермен тигән инем, бына әйттем. Ситтә ҡалмағыҙ, үҙебеҙҙең халыҡты һаҡлау, яҡлау ниәтендә әүҙем булырға кәрәк, актив булырға кәрәк бер аҙ. Тағын нимәләр әйтергә теләнек тә әйтергә оноттоҡ, егеттәр. Күргәҙмә был бик мөһим сара. Ул дауам итәсәк әле. Мына башҡорттарҙы сит илдә таныһындар тиһәк, беҙ ана шундай сараларҙы әҙерәк йышыраҡ үткәрергә тейешбеҙ, әүҙемерәк ҡатнашырға тейешбеҙ. Шул әлеге ваҡытта теге Польшала, Варшавала булған күргәҙмә тураһында ҡарағыҙ, сайтына керегеҙ, таратығыҙ ҡайҙалыр. Бының турала тағы бер айырым берәй видеолар, йә мәҡәләләр яҙырмын, иншалла. Эйе, һәм тағын шуны әйтәһем килә, беҙҙең Балтыҡ дәүләттәрендә, Балтия дәүләттәрендә йәшәгән милләттәштәребеҙ иғтибарына да әйтәһем килә шуны. Киләһе күргәҙмә
әлегә төгәл билгеле түгел, ул буласак я Литвала, я Латвияла. Шуңа әлеге региондарда яшәгән милләттәшләребез теге игътибар менән карап барып, әлеге күргәзмә асылуында катнашсалар яхшы булыр ине, килһәләр әлеге асылышка. Һәм әлбиттә күргәзмә тураһында тарату бик кәрәкле эш. Үткән тапшырулар тураһында бәлки кире кайтып фикер әйтергә теләүселәрегез бардыр. Алтынай менән Мин бәйле ике һүз әйтеп үтәйем әле. Без үткән аҙна әҙерәк Алтынайҙы ныҡ итеп тәнҡитләп алғайныҡ, хәтерләйһегеҙҙер. Ысын әйткәндә, ул тәнҡитләүҙә беҙ хаҡлы инек. Ни өсөн тигәндә, әйттек бит, мантыҡ яғынан яңылышыраҡ фекерләй тип. Йомшаҡ итеп әйтәм инде. Ҡаҙаҡтар беҙҙе баҫып алһа тип, ысынлап та Рәсәй аҫтында 500 йыл йәшәйбеҙ, ул һаман ҡаҙаҡтарҙы уйлай. Шунан миңә бер нисә шәхси текст килде инде. Әйтеп үтмәйем, үтектем. Күбенсә кемдәр уның криптовалюта программа менән бәйле булған, шул курстар өсөн түләгәндәр дә безнең өсөн бер ниндәй файдаһы булманыҡ, алдандыҡ дип яҙғандар. Онда бер яҡтан яҡлап та үтке килә инде Алтынайҙы. Ул бер кемде лә көсләп әпкимәгәндәр бит бер яҡтан. Икенсенән бөтә кешеләр аҡса эшләгәһе килә, шуға ундай программалар Алтынай ғына эшләмәй, уның менән мәшғүл булған меңәрләгән кеше бар. Ләкин әгәр ниндәй генә нәмә булмаһын, нәтижә анда файдалы булдымы, я булманымы? Ысын әйткәндә, был experience бит инде, опыт, тәжрибә. Ул бер тырмаға бер тапҡыр баҫһаң, икенсе тапҡыр баҫмаҫһың. Шуға кемдер бер нәмә лә отмаған икән ул программанан, шундай кешеләр миңә яҙҙылар бит инде. Шуға һеҙҙең өсөн бит ҙур тәжрибә булыр, икенсе тапҡыр менән булышмаҫһығыҙ тигән мин кәңәш бирермен. Шунан криптовалютаға килгәндә мин бер-ике һүҙ әйтеп үтәм тигән. Мин, мәҫәлән, бөтөнләй криптовалютаға ҡаршы кеше. Ни өсөн тигәндә аңлатып үтәм. Руслан Габбасов менән, Руслан әфәнде менән передача тапшырыу эшләгәндә мин минут тураһында әйттем, ләкин кеше мине аңламаны. Анда Центробанк тураһында һөйләнем, уның функцияһында күп кеше һаман мине аңламай, сөнки улар банкка нәмә дип ҡарайҙар. Аҡса эшләүсе бер ойошма тип. Улай булырға тейеш түгел ул. Банк кешегә хеҙмәт итеүсе һәм бер ширкәттәрҙе, кешене, дәүләтте бер-беренә бәйләүсе бер механизм булырға тейеш. Шуны мин аңлатып үтә алманым. Проценттар тураһында һөйләштек бит. Процент булмаҫҡа тейеш фәлән түбән. Шунан криптовалюта менән бәйле. Криптовалюта уның артында бер нәмә лә юҡ. Ул дата-центрда бер мәғлүмәт, вәссәләм, башҡа бер нәмә лә юҡ. Ләкин шул акцияларға килгәндә, акцияның ҡаршылығында ширкәт бар. Шулай, мәҫәлән, 100% бер әйтәйек, берәй УНПЗ, Өфө нефть эшкәртеү заводы. Уның хаҡы бар. Уның хаҡын эксперттар билдәләйҙәр ҙә, шул хаҡ тиклем акция баҫып сығаралар. Яғни һин акция һатып алғанда, шул ҙур ширкәттең бер өлөшөн һатып алаһың, һәм йыл һайын һиңә аҡса бирелә. Мәҫәлән, акция булһын, облигация булһын, шуның обязательство бар, дәүләттең сығарған. Артында дәүләт тора, уның артында һалым системаһы тора, артында төрлө гарантиялар бар. Ләкин криптовалютаның артында бер нәмә лә юҡ. Криптовалютаға аҡса кеше һала икән, ул ысын экономика, ысын иҡтисадтан, ысын хужалыҡтарҙан аҡсаларҙы сығарып, буш ергә һала. Йәғни, уның бер ниндәй ҙә мәғәнәһе юҡ, ысын әйткәндә, илдең экономика өсөн. Ул нимә өсөн кәрәк? Аҡсаны һаҡлар өсөн, бер ергә йәшер өсөн, икенсеһе ҡасырыр өсөн. Шуға, әгәр беҙҙең Башҡортостан киләсәктә азат дәүләт төҙөй икән, мин беренсе криптовалютаға ҡаршы сығасаҡмын. Сөнки улар Башҡортостан дәүләтенең аҡсаһын урлап, бер ергә йәшереп, әлеп китәсәктер тигәнде аңлата. Мәҫәлән, күп кешене аңлап бөтмәй, шундай современный инструмент унһыҙ булмай. Юҡ, унһыҙ була. Ул ысын хужалыҡтан, ысын аҡса эшләүҙән кешен аҡсаны урлайһығыҙ. Шуға, мәҫәлән, мин 40-ҡа ҡаршы ундай нәмәләргә. Минең өсөн ул нәмә, фрауд, мошенничество, ысын әйткәндә. Әлбиттә, уңайлырындыр бер илдән икенсе илгә аҡсаны сығарға, ләкин ул бөтөн ҡапҡаларҙы ябып баралар. Хатта Рәсәйҙә лә уны яптылар. Канадала криптовалютаның булышҡан бер кем дә юҡ. Беҙҙә ундай кеше юҡ. Маркетинг менән булышҡан мин кешеләр танымайым. Әллә инде SMM тип әйтәләр әле, SMM тиге разработчик, переводчик. Ундай нәмә мин белмәйем. Төҙөлөш менән бәйле булғасмы икән? Былай кешеләр менән мин аралашам. Ундай нәмә беҙҙәге кеүек юҡ. Әле Wildberries тураһында бөгөн генә бер дуҫым менән һөйләштем Өфөнән. Шул тиктән күп кеше Wildberries менән булыша ине ти. Кемдер булышлыҡ итә, кемдер тауарҙар әллә ҡайҙан ташый, кемдер Ҡырғыҙстанға йөрөп, шул тиктән кейем тегәләрен ти.
шулар да килеп хаталарын уларның бөтен дә бизнесы бетте тип. Ундай бизнес менә бында юк Канадада мен. Монда бөтен мәнле менә кул менән эшләр кирәк. Менә эсләп та шулай. Мен төбелеш менән бәйле булганга гына әйтмәйм, мен күп кеше белән һөйләшкәнем бар. Ләкин бында индустрия менә экономика ысынлап та товар сыгару я сервис тәкъдим итү менән бәйле. Менә реальный экономика дип әйтелә. Крипта менән булышкан мин бер канадистла танымайм. Бездекеләр бар, ләкин бездекеләр бында булышмай, чөнки бында бөтен ишекләр дә ябык. Төрле платформалар бар, Рәсәйдә, бер Болгариялар, шунда булышалар. Ләкин бында менә Канадалы булып, крипта менән булышкан кешеләрне танымайм. Шуны әйтеп үтәм дигәнем. Үткән тапшыруда тигән шуны хәтерләнем дә. Ну, тәнкыйтьләр өчен рәхмәт инде айтып алтынага терәк булганыгыз өчен, безне тәнкыйтьләгәнегез өчен. Бездә демократия булганлыгын күрһәтеп тора. Onu турыла язып та үткәнмен мин комментарийларда. Китап турында. Гафу ит, Ишмурат, дәвам ит әйдә. Бұл китап турында мен каналда ла язғайным, каналда хатта алынды китап тулығынса ошо ебет. Черный окрасных Роберт Робинсон китап. Мына не үшін мөһим бұл китапты укырга? Әлеге вакытта күп халыктың күбе ана шул СССР тип хаман хагынып утыра бит инде элекке замандарды. Мына шундай зур ил була турган фәлән тукан. Ләкин минең аңлавымча күп кешеләр кыскаһы олар о СССРды хагына, чөнки улар яшьлеген исләй. Яшьтәр СССРда яшәмәгән. Onun нинди дәүләт икәнен белмәй. Күгәргән тавык итен ашаһалар бер ике көн. Шул СССРда безнең мак яшәп алгалар бәлки икенче төрле уйларлар инде. Ярай, без барыбер теге тынысрак вакытта үстек. Мана бу китапта язылган СССРның кыска беренче елдары. Ошо Роберт Робинсон дигән кара егет ибет. Америкала ул вакыт депрессия битен үзегез беләгез. Моның туралы айрым кинолар күп. Бонни и Клайдтың әлләйнсә түрі бар ибет. Куркыныч заман кырка Америкала. Үзе был китапта яза ул. Кешеләр урамда егылып ята, аслык, өстән егылып үзләрен ташлайлар бит суицид. Һәм бу сыгып китә СССРга. Ошо Роберт Робинсон, ошо егет. Һәм мана нисек ошо илде күрә үзенең күзләре менән. Унда халык нисек яшәй? Кешенең кадере нисек? Кемде үтерәләр? Нисек һөйләшәләр бер-бире менән? Нисек киенгәннәр? Нисек йыуыналар? Нисек бәдрәфкә йөриләр? Бүтән. Мана ысын әйтәм. Ошо китапты укыгандан һуң теге куркыныч төш күргән макла бит. Я куркыныч төш күрәм, я бер хоррор, бер ужас киноны карайм да йөрим куркып ибет. Мана шуның мак. Бындай китаптарда укырга кирәк. Башты гына катырып утырмагыз, СССРда шулай һәйбәт булды, минең олатайлар, өләсәйләр яшәгәннәр дип мына башты гына катырмагыз, зинһар. Чөнки күп был ана шул СССРда хагынган бөек дәүләт, без урыслар менән кардәш, дус, заводтар төзелеп фәлән төкән. Мана шундый уйлар менән улар ярата башлай Русияны. Шул Русияны яратканлыктан улар автомат тотып сыгып китә Украина менән угышырга. Мана әлеге вакытта шул Украиналар йөгереп йөргән ахмактар да әгәр алһак, улар нимә дип уйлай? Мана безнең теге зур дәүләт, безнең көчле дәүләт, бөтәһен дә бәхетле иткән. Мана кешеләр ни тиклем бәхетле булган? Белергә теләгез, ошо китаптарны укыгыз. Ишмурат агайыгыз кай вакыт күрһәтә бит, без әле нык картаймаган, үлмәгән вакытта тыңлап калыгыз. Һәм бындай китаптар күп. Яйлап кына һезгә кәңәшләрне бирербез. Шуга СССРгызды мына үзегезгә калдырыгыз. Без СССРда яшәдек һәм яшәдек. Шул. Бик зур рәхмәт кәңәш өчен. Махсус Ишмурат китапханаһы дигән рубрика булды был. Безнең Илсе Гайса ирекле фикер клубында. Һәм егетләр, мин баштан әйтергә онытканмын, бүген безнең 60-нчы сыгарылыш. Үзенә күрә тагын бер бәләкәй генә теге цифра, юбилей дип әйтәйек микән.
Шуңа бик зур рәхмәт, шулай әүдем эшләп килгәнебезгә. Үҙебез эшләйбез бит инде. Мине еш кына һин хуҗаһың, һин егетләрде баҫаһың, Русланды тыяһың дип яҙалар. Ысынлап та, дөрөҫөн әйткәндә, без беребеҙ ҙә хужа ла түгел, беребеҙ ҙә етәксе лә түгел, өсәүләшеп һөйләшәбеҙ ҙә. Бөгөн шундай темалар алабыҙ, шулар тураһында шуны ваҡытты билдәләйбеҙ бит инде. Аҙна дауамында темалар йыйыла беҙҙең уртаҡ чатыбыҙҙа. Ни өсөн мин эшләйем әлеге эште, бары тик шуның өсөн миндә генә компьютер бар ахыры. Ул компьютерда яҙҙырырға миңә уңайлыраҡ, шуның өсөн әлеге эште эшләйем. Былай беҙ өсөбөҙ ҙә бер тигеҙ, беҙҙә демократия. Ясым, мин телефондан ултырам, Ишморат телефондан. Мин ысынлап та компьютер юҡ та ул кәрәкмәй ҙә ысын әйткәндә. Ҡатындыҡы бар, ҡайберҙә ҡулланып алабыҙ, ләкин миңә кәрәкмәй. Бөтә нәмәне лә телефондан күрәбеҙ. Үкенескә ҡаршы шулай шул, Allah. телефонға ҡалды бөтөн тормошобоҙ, шуңа тегәлгән. Компьютерҙы мин үҙем дә аҙнаға бер тапҡыр аламын ҡулыма. Әлеге тапшырыуҙы яҙҙырғанда һәм ҡайһы бер көндө берәр кино ҡарайым, йә башҡортса, татарса спектакль килеп сыҡһа, шуны ҡарайым. Шуның өсөн генә компьютер ҡулланыла. Хәҙер ни яҙған да юҡ, яҙһаң да хәҙер күп йышыраҡ телефондан ғына яҙаһың да ебәрәһең бит инде. О, Айгүл, кино тигәс, Ишмораттың башына уй килде. Киноларға ла реклама элер кәрәк шундай. Ошондай киноны ҡарағыҙ, бындай китеп. Ысынлап та, хәҙерге заманда йә китап, йә кино бит инде. Мына бик һәйбәт уй булды әле ул. Мин әйтермен, киноларҙы ла элә башлармын, иншалла. Менә мин йомға кис, теге урысса тәржемә иткәндәр инде аны «Женщины» тиеп, «The Women», шул киноны ҡараным. Онда теге бер ир-ат образы ла юҡ, онда тик ҡатын-ҡыҙҙар ғына. Бер «Часы» тигән киноға оҡшаған ул, әммә бында теге бөгөнгө тормош, дүрт әхирәттең йәшәйеше инде. Һәр береһенең үҙ тормошо бар, улар дүрт төрлө, әммә бергә менән татыу, талашҡан ваҡыттары бар, әсәләре бар. Шундай ҡыҙыҡ кино, нәмә тип әйтәйем, ышандыра һәм уйландыра торған кино. Шуңа әгәр дә теге ҡулығыҙға эләкһә, ситтә ҡалмағыҙ, ҡарағыҙ, әлбиттә. Голливуд киноһы. Ярай, хушлашайыҡ. Хушлашайыҡ ошо урында, әйтәһе килгән фекерҙәрҙе әйтеп бөтөрҙөк. Әйтеп өлгөрмәгәндәрен киләһе аҙнаға ҡалдырайыҡ. Рәхмәт һеҙгә тағын бер тапҡыр. Лайктар ҡуйығыҙ, хөрмәтле тыңлаусылар, ҡараусылар. Комментарийҙар яҙығыҙ, таратығыҙ. Әлбиттә, һеҙҙең фекерҙәрегеҙ беҙҙең өсөн бик мөһим. Һеҙҙең лайктарығыҙ беҙгә бик кәрәк. Рәхмәт беҙҙең менән бергә булғанығыҙ өсөн. Иҫән һау булайыҡ. Лайктарҙы ҡуйығыҙ, әле һүндермәҫ борон лайктарҙы ҡуйығыҙ, каналға яҙылмағыҙ. Ғилми яҡтан иҫбат ителгән, кем был каналға яҙылмаған, 150 йыл эсендә үләсәк. Шулай, рәхмәт, яуһын, иҫән һау.